Buongiorno siamo tornati io e Lanix Dopo un sacco di tempo Luca stai già Sono qua, sono qui pronto a sparare Andiamo, non a me però Corri, corri, vieni con me Arrivo, arrivo, ti sto sempre dietro Sono qua, no, non sono qui Qui c'è, no, niente Va che ne spunta uno No, niente Ok, è morto E restami E come faccio a restarti in gioco delle armi? Eh, non puoi Appunto È una cosa molto triste E muori Porca broia Porca di una puttana Dai non va bene, cazzo Oh minchia Eh, ma col cecchino Devo andare in quickscope Eh, sì Con un DMR in quickscope Eh, ci provi Un po' come col Barrett Eh, vabbè Ok, fuori uno Che me lo sono ritrovato davanti No, non muoio, no Fuori due Fuori tre Uno dietro l'altro Me lo sono ritrovati Tripla così Ok Non riesco a uccidere col Mierino Toglietemi i Mierini Che mi fan cagare Oh Lili a destra Ok, saiga andato Roll type Quello che sembrerebbe un type Almeno Type cold Uno qua a sinistra Oddio Doppia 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 No Vabbè Doppia me la son fatta Uh, ho shottato uno Ma perché non Oh merda Mi devo concentrare Alla uso Ok Poca vita Fuori uno Ne ho hitato un altro L'assistenza uccisione ancora No Cazzo Vai una che l'ho fatta Grande Ora sono con la unica Porca vacca No Ma puttana troia Se continuo a spawnare qui Mi incazzo Dai che la unica ho qui Dai, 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 dai Fuori uno Sì che c'è la unica La unica sai Oh, gli sono spawnato da dietro Ora ci divertiamo Ce n'è uno qua a destra E mio, e mio, e mio No Oh, le Dai che sono a livello 15 Vai, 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 vai T9, 8 Dai, dai, dai Da che punto stai, te? Eh, su un indietro Con la G18 Dai, quello che Ah, vai che con la G18 Ci so fare Non sono Ho perso tempo con la M60 A provare a fare una kill Cazzo Mamma mia Ma che doppia mi son fatto Questa era da cheat Ho detto tipo qua Ma questo fucile a pompa Sembra che l'haga Ogni tanto spara veloce Ogni tanto si blocca Vai, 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 vai Sì Sì No Dai, non ci posso credere Perché ho esultato No No Dai No Che palle Ma mica mi ci sono anche impegnato Dai Nell'altra ce la facciamo Vai, via Dai, si va a fare i culi Schifo Rincula Ed è non è forte Cioè, perfetto No, no, ma complimenti Parli dell'AM60 Esattamente Vabbè, ma non posso non mettere L'arma a 60 L'arma a 60 Vabbè Ah Non andare nell'infermeria Cazzo che male Cosa Dio Alleati di merda Ora l'ha visto Ora Bravo Saresti morto comunque Perché ne sono arrivati i due da dietro Ma no Me ne sarei accorto Mi sarei girato Eh, va bene Dai Non ho voglia di fare schifo Sta partita Ma minchia E non muore Sì, ma ammazzalo Mi son fatto una doppia Sì, vabbè Ma che cazzo è? Io ho due di vita Eh, io sono morto Dove? Ero dietro il muro Dove? Dead code Ok Ora passo da sotto Con te Aspetta Sta buono Mi son cagato Mamma mia Che adshot Gli ho fatto questo Ma l'M249 Ok Questo è morto No, assistenza Ok Questa non è però un'assistenza Nooo Vabbè Avevo poca vita Ma come? Devi morire Dai che c'ho il pompa Buona Fuori uno Fuori due Ok Uno col pompa Andato Vai che culo Capisco un cazzo Sti mirini di merda Dai minchia Ma che mira di merda avete? No Devi morire Tu continui a sparare E quelle vanno a scuola E tu Cosa? Cosa? Neanche un danno Minchia Se fa male Questa arma Mi piace Mi piace Oh cazzo Dalle 96 Vai Sciottatissimo Porca vacca Troia merda Dio bastardo Sono la unica Eeeh Da se dieci kill più avanti Ciao E la madonna Toglietevi via dei coglioni Immediatamente Ok L'UMP è mio Non mi tocca nessuno Con l'UMP Ma si dai Con l'UMP ce la fai Ho detto che non mi tocca nessuno Con l'UMP E sei morto Porca troia No Sono vivo Come sono scappato Da quello Madonna Cosa? Non è morto Non ci credo Tua mamma è puttana Lo sai Cazzo Mambo Cioè Lui non ne ha idea Di quanto lo sia Veramente È una cosa esorbitante Cioè È illegale Una roba del genere Cioè La mamma è illegale Madonna Troia Io lo so che sei qua Troia Puttana La Eva Dai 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 Sì No Sì No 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 Che falle Mamma mia Vaffanculo L'Elix Gaming Ho vinto Ho sceso Le scale Sto birra Me lo son trovato Davanti Ma Quali sono i tuoi problemi C'è Tu sei il mio problema Il gioco La vita è un problema Vabbè dai Sono avanti Di quattro punti Ma vai Io mi voglio suicidare In questo momento Tantino Sì Sì